Tervist kõigile! Täna on teisipäev 14. mai ja kell on 16.55 ja täna alustan ma enda ametliku kolimisvlogi. Tegelikult täna on teisipäev ja see kolimisfirma, kes meie asjad ära viib, tuleb neljapäeval, aga kuna ma siiski käin koolis ja neljapäeval juba hommikul tullakse ja hommatul ma lähen teatrisse ja siis me tegelikult suure pakkimisega alustame täna. Me oleme Lauraga suht palju juba ära teinud, nagu me oleme... Me oleme asju pakkinud suht palju kastidesse, aga hetkel hakkan ma riideid pakkima. Ma olen otsustanud pakkida enda riided kofrisse, sest see on lihtsalt kõige lihtsam. Plus see kofra on vaja niikuni ära transportida, nii et ma hakkan enamik enda riideid hetkel siia pakkima. Ma ei ole see inimene, kellel on kohutavalt palju riideid. Mul on siin nagu riidepoosad. Okei, siin on sahtlites vist suht palju. Ja siin pool on ka, mul on nagu mingid kingad ja kotid ka veel, mis on vaja kokku pakkida. Ma alustan nii-öelda sükkaste suurte riiete pakkimisega. Talveriidid me juba panime ära ja ongi, mul on näiteks üleval mingid, ma ei tea, pidulikumad riided ja mingid kampsunid ja pusad, mida ma ei kanna, neid ma hakkan siis kofrisse pakkima. Terve see koffer on nüüd täis pakitud, meil on siin pool sellised väiksemad riided nagu mingi bluusid ja osad suuremad treeniriided. Siia poole ma panin kampsunid ja pool enda pusade kogust ja siis siia topsin ma enda treeniriided, mis on kõik süksid pisiksed topid, mis mahtsid see ideaalselt. Ja põhimõtteliselt kogu see pool on riietest puhas, ma jätsin enda üles siia ühe musta topi, ühe paari treeniriided, kooliriided, mida ma pool üldse veel pakinud. Siit poolt... Sain ma ka põhimõtteliselt kõik välja, ma etsin endale mingid topivalikud, sest ma lähen neljapäeval, nagu ma ütlesin, saadet salvestama, nii et ma tahan nagu valida, mis ma selga panen. Ja siis siia poole ka mingid kooliasjad, mida ma ei ole veel ära pakkinud. Kell on nüüd saanud 8:30 ja ma tahsin teha viimase update'i täna enne, kui uues pimedaks läheb, sest ma väga ei salli halba valgustust. Ja me oleme pakkinud ostudest, ma olen aus viimast pool tundi, ma olen lihtsalt mingi YouTube videoid vaadanud. Aga ma tahsin teile teha kiire update'i, kus meie korter on. Hetkel, nagu mis seisukorras see hetkel on. Meie elutuba näeb reaalselt selline välja. Ja meil on esikus ainult nagu mingid paar jalanus ja ma jätsin 2, sest ma ei suuda otustada veel kumba ma kanda tahan. Ja jakkidest jätsin ma ka 2. Vannituas on suht enamik asju veel pakkimata. Ma pole veel asju kokku pand. Ma pean veel pead pesema värki. Siin on ka mu hommikumantel ja need asjad on, või need sahtlid on veel kahjuks täis asju. Oh my god, need kõik tuleb ära pakkida. Ma isegi ei tulnud selle peale. Ma peaks sellega tegelikult praegu tegelema. Minu tuba, mul ei ole nagu mingit väga suurt update'i riiete koha pealt te nägite. Siit poolt ma pakkisin enamik asju kõik ära. Need 2 on veel pakkimata ja siit tulid mingid riided juurde, mida ma tegelt. Tahaks proovida mahutada siia. Tän jõudnud järgmine päev ja kell on 3:30 ja minu kolimispakkimis saaga jätkub. Ma käsin koolis täna, tulin koju, mul oli mingi mini mental breakdown, aga nüüd ma olen good. Eile ma pakkisin enda beauty asjad ära, aga ma näitsin teile ka seda. Laura isegi loovutas mulle enda sellise selle pintsli hoida, mis oli mega nice. Ja ehted ma panin sellisesse... Ma juba näitsin seda eile. Ma olen nii loll. Ma olen reaalselt nii loll. Ma eile sorteerisin meie mingid asju siit, mis ma siia jätsin. Meil on mingi ujumisprillid siin. Siin on minu pesemisasjad, nagu mingi pool nendest. Ja siis siin on Laura ujumisasjad. Minu omi on seal veel tagasi. Siin on mu mingi näoharjavärki. Ja siis siin... On meil veel ka minu pesemised ja mul on vaja välja mõelda viis, kuidas ma kõik nagu need asjad ära storin, mis on nagu pooleldi minu ja Laura nagu kahe peal asjad, nagu mingi meigi eemaldi ja küünelagi eemaldi ja siuksed asjad ja seal on veel mingi šampoonid ja balsamid, nagu ma peaks nende storimiseks mingi viisi välja mõtlema. Ma isegi ei tea, kas mul on mõtet teile elutuba näidata, sest see on põhimõtteliselt täpselt samas seisus, mis eile. Selle vahega, et nüüd on köök natuke rohkem sassis ja varsti peaks hakkama nagu kaste kinni ka panema. Aga kuna on veel mingid asjad panna, siis me nagu Mart viskame mingitesse kastidesse veel peale asju. See reaalselt ei lähe kinni.
See kohver ei lähe kinni, saad aru. Jaa, ma vist sain kohvri kinni. Tere hommikust kõigile! Ma olen nii meeletult väsinud. Täna on päev, kui me kõik oma asjad siit korterist ära kolime. Ja ma olen olnud üleval alates hommikul kella 7 ja asju kokku pannud ja mul on tunne, et asjad lihtsalt ei lähe kokku. Mu päev pole isegi alanud ja ma olen juba nagu surm väsinud. Mul on tunne, et lõpuks ometi hakkab asi kuhugi jõudma, lõpuks ometi hakkavad asjad kokku saama, mu toast on enamik asju pakitud. Ainus asi, mis on veel suhteliselt messi, on köök, millega ma lähen kohe tegelema, sest mul on veel tund aega enne, kui ma pean kodust välja minema. Minu tuba paneb välja selline. Need kaks on kõik mu riided, mul on veel üks kohver, aga need on nagu minu toas. Kõik on põhimõtteliselt puhtaks tehtud, siin on ainult mingi lill ja see. Aini tuba ma reaalselt pakkisin nii kaua. Siit on lõpuks kõik puhtaks tehtud. Ma pakkisin terve hommiku nagu siit sahtlitest asju kokku. Siit hakkab see messi osa. Siit jätkuvad kastid kastide järel. Kastid, mitte midagi muud. Ja no siit jätkuvad kastid, need on vaja kinni panna, vaadata, kas kõigil on peale kirjutatud. Ja siin on nagu köögiasjad, mida mu paps ei laks kokku panema. Ma sain lõpuks siia kasti enda meigiasjad ja kõik nagu pakitud, mis oli viimane nagu kõige suurem kast. Kirjutame siia peale, kirjutame siia ülesse. Ma tahan nagu märksõna panna iga kasti peale, mis siin sees enam vähem on. Meik ja sokid. Nagu siin on reaalselt mu meik asjad ja siis on mu sokid. Nii et ma ei oska seda kuidagi kategoriseerida. No paneme siis. Ma läkeissin maha, rääksin mega pikalt nagu kõigest. Ja see lihtsalt ei rekordinud. Ühesõnaga, long story short, ma rääksin oma tuas sellest, kuidas ma olen üli väsinud ja mul oli eile full mental breakdown, sest ma... Mul lihtsalt viskas kopa nii ette kõigest sellest pakkimisest. Ja siis ma nutsin terve õhtus, ma rääkisin oma ikka üles, mu silmad olid täiega paistes. Ma kartsin, et ma pan täna selle saates alvastusele full paistes silmadega minema. Aga siis õnneks make did its magic. Ja nüüd ma olen siin. Väga väsinud. Tahaks teid kuhugi panna nagu mingi nurga alla, kus ma veel pole vloginud. Aga nagu ma vist olen siin korteris iga nurga alt vloginud. Ühesõnaga, kõik lihtsalt läheb nii nagu planeeritult. Kõik lihtsalt käib nii nagu ma mõtlen. Kuskil poole tunni pärast ma oleks pidanud hakkama minema, et minna õhtu saadet salvestama. Ja ma olin diivani peal, working my business. Tegin isegi esimest korda elus fun fact adulting mailile selle nagu signature, et mul on alati sama mingi parimata soovidega whatever on. See ei ole üldse relevantne praegu. Ja siis ma saan kõne. Kanal 2 toimetusest. Mul helistatakse ja öeldakse, et pidime siin pair upima Kristinaga, Pärtelpojaga. Nad põhimõtteliselt filmivad nagu mingid klippe saate vahepeale, mida nagu siis vahepeal panna, kus me mingi arvame slängi ja mingid mustakasti asja ja mina ei tea. Ühesõnaga, ta ütlesid, et nad tahtsid mind panna paari Kristinaga, aga et Kristin on kodus oksendab. Minu süda on temaga lihtsalt, ma ei kujuta ette, kui ebameldiv see võib olla. Eriti mina, kes kardab oksendamist. Ja andsid mulle kaks valikut, kas leida keegi uus, kes oleks nõus tunni aja pärast tulema. Või lükkame selle edasi. Ma nii tahaks Kristinaga seda teha lihtsalt. See oleks nii tore, ma kujutan ette. Nii et ma olin mingi okei, pole hullu, teeme järgmine nädal. Mis lihtsalt väga sakib, on see, et ma küsisin koolist ära ja mu kekkõpetad olid veel mingi mega lahked, olid mingi jaja mine, see on täiesti arusaadav ja nüüd seda isegi ei toimunud. Tere õhtust! Kell on nüüd 11 saamas ja ma tunnen ennast nii halvasti, sest ma kujutan ette, kuidas teil võib jääda mulje, et ma olen täiega teid miss outinud ja ma olen ülihalb vlogger olnud, aga tõde on see, et ei ole väga mitte millestki miss outinud. Viimane kord, kui ma vlogisin, oli täna hommikul, kui ma pakkisin. Läksin kooli, käsin koolis, käsin trennis, samal ajal liigutati kõik kastid siia majja, millest ma polnud osa, nii et ma ei oleks saanud teile seda vlogida. Me tulime korraks siit läbi, käisime mu vanamõrs söömas ja jõudsin mingi 9 siia tagasi ja asutades ma olen teinud mingi kõige tavalisemaid asju üldse. Ma tegin enda voodi ära, ma kohe näitan teile kiire tuuri oma toast ja siis ma arvatavasti lähen magama, sest mul on homme koolipäev ja ma isegi ei ole jõudnud mitte midagi õppida, vaid ma lähen oma varem kooli, et õppida. Selline läheb mu tuba, et
hetkel välja. Meil on kohvrid ilmsega triietega, minu voodi, mis on väga mugav ja mille ma tegin ära, mille üle ma olen väga uhke ja väga excited, et juba tuitu minna. Siin on lihtsad asjad. Meil on kastid, mingid asjad. Ma ei tohi enda garderoobi veel ühtegi asja panna sisse, sest homme tullakse neid asju timmima veel, aga see garderoob on mega nice, mulle täiega meeldib. Tervist, mina jälle siin. Kell on kusagil 4 mausoon. Ma magasin öösel suurepäraselt, kuid juhtus üks väga, väga unfortunate asi hetkel, mis nagu lihtsalt on nii vale ajastusega, aga pole midagi teha. Ja ma jäin haigeks ja mul on kõik nina, kurk, kõik on kinni, hästi ebameeldiv on olla. Kuid nagu ma ei saa otseselt midagi teha ka. Käsin koolis ära, tulin koju, siis mul oligi väike puhkemoment. Ja nüüd meil on täna YouTube-kidega õhtul uuesti filmimine. Nii et ma hetkel panen ennast selleks valmis, mida ma üldse ei tahaks teha. Nagu ma pole üldse isu mingi meikida ennast praegu. Aga esimene öö siin uues majas läks mega hästi. No ma arvan, et siin mängis ka rollide fakt, et ma olin väga väsind. Nii et ma järgan töösel mitte kordagi ülesse. Ma nagu lootsin, et mul on täna veits rohkem aega reaalselt asju sisse sätida. Aga siis mul tuligi meelda, et me filmime YouTube-ka täna. Nii et võibolla täna õhtu poole saaks mingi timelapse, kuidas ma enda seda riidekappe panen. Ma ei tea, ma ei ole veel kindel. Tere hommikus kõigile! Täna on järgmine hommik, kell on veerand 10. Mul on väga hull padjakas, please don't mind that. Ma just tegin endale, okei, see näeb suht niru välja, aga ma tegin endale oma esimese hommikusöögi. Meie uues köögis. Ma magasin öösel hästi, mul on stiili suht halb enne see tunne, nagu kui ma eile koju jõudsin, ma tasin ära surra ja mul on praegu ka täiga nagu kõik siit on kinni lihtsalt, sest on haige. Aga mu muna ajastub ära selle jutustamise peale. Ma ärkasin ülesse hommikul kell 8, nagu mingi 7.57, selle peale. Et herilane oli mu toas. Nagu ma kuulsin põrisemist, siis ma mõtsin, et ma nägin unes seda. Ma siis ma saan aru, et see pole uni. Ja siis ma arkasin üles ja ma sprintisin Laura tuppa. Siis ma magasin seal mingi tund aega. Ja siis ma arkasin üles ja ma nägin, kuidas see herilane oli just võtnud oma kiivad ja lahkunud mu toast. Mis oli äärmiselt meeldiv. Teate, kui te olete haige ja te lihtsalt panete riided selga ja olete mingi, ma ei ole enam haige. Seal olen mina täna. Me hakkame minema poodi, et osta nagu mingid väiksed asju meie uue kodu jaoks. Ja ma mõtlesin, et teid on hea nüüd kaasa võtta. Minu tuba näeb välja pehmet öeldes kohutav. Nagu te näete, mu voodi, siin on kastid, see on lihtsalt halb. Ma ei ole jõudnud pesu ka veel nagu pestaga midagi, sellega tegeleme me täna. Hea uudis on see, et ma jõudsin veidik alustada enda riidekappi organiseerimisega, aga siis mul said riidepuud otsa. Nii et neid ostame ka täna. Ja üldse, mu tuba vajab veel palju tööd. Ja nagu te näete, siin on ka mingi täega kaste, aga üks väike detail, mis on mu lemmik, on see lamp, mis on kõige freaking nunnum asi terves maailmas. Ja meil tulevad nagu elutuppa sinna ja sinna ja siis teisele poole ka täpselt samasugused, aga lihtsalt veidike väiksemate pirnidega. Tõhetk, mikä mu outfit välja näeb. Ütleme ausalt, need teksad on liiga lühikesed, aga teate, mul ei ole kõrgend standardid when it comes to teksad, sest mul ei lähe ükski paar teksasid jalga. See on kõige parem, mis ma hetkel suutsin. Update, kell on nüüd saamas 5 ja ma pakun, et me olime äkki mingi kauem võisime olla mingi tunnika poes või? Või umbes mingi poolteist tundi olime poes äkki ja kõige iroonilisem on see, et kaks asja, mille pärast ma läksin poodi, riidepuud ja pesukorv, ma ei saanud kumbagi nendest. Aga sest ma sain endale uue öösärgi, oh jes, milline ost. Ma arvan, et ma ei ole käinud kordagi nagu rastpoodides vaatamas mingid asju, ma otsin termost ka endale. Nii et ma arvan, et nagu algus on vähemalt see, et ma käin ringi ja tutvun kaubaga, siis kui ma olen teistesse poodidesse, mul on nagu võrdlusmoment, et ma suht paljusid asju jätsin ostmata, meil üle ma olen väga uhke. Me sõidame koju, ma oleks pidanud reaalselt jõudma koju mingi tund aega tagasi, aga me oleks kauem. Me igas poes olime mingi, jah okei, astume ülikiirelt läbi ja siis me olime seal mingi 20 minutit lihtsalt. Ma reaalselt filmisin just, kus ma näitsin kõik asju, mis me täna ostsime ja mu kaamera filmin terve aeg, nii et round 2 hakkame uuesti pihta, mis ma ostsin. Esimene asi, me ostsime Prismast
see on põhimõtteliselt nagu juusterätik. Oota, ma näitan seda pakendit siis uuesti. See on selline, te näete, siin on nagu õpetuspalk, kuidas see peas käib. Ma ei viitsi seda uuesti pähe panna endale. Teise asjana käisime me Hentexis ja ma ostsin endale tuidukleidi, mis ei ole väga selles mõttes nagu vajalikust, nagu ma oleks saanud ilma selletaga elada. Aga ma tunnen, et see mängib olulist rolli minu nagu vaimse tervise juures. Ma tunnen ennast õnnelikumana, kui mu see kleid seljas on. Siis ma ostsime kaks köögirätikut sellised, mis on mega nuinud. Meil on üks pruun südametega, siis on üks tavaline beige ja nüüd on need. Siis me ostsime kaks tassi. Sellise roosa, mis on mulle ja siis sellised kuldsed kõigile. Ja Laural on nüüd siuke peenem versioon ka sellest. Kõige ägedamad asjad on meie vanni tuppa. Home & Use on kõige armsamad, see on üldse sellest 90% meie koduasjadest on sealt. Ja me ostsime sellised komplektis selle seebi dosaatori ja siis selle, kus sees käivad vattipadjad. Need on nii nuinud ja need sobivad meile nagu meie vannituppa Lauraga mega hästi. Ma arvan, et järgmisel nädalal millalgi ma võtan nagu rohkem ette ja lähen reast otsin need riide puud üles ja ükskõik kuhu ma ka sellepärast minema ei peaks. Mul on reaalselt selline tunne, nagu ma fucking koristan ja asjad ei saa otsa ja asjad ei lihtsalt ei lähe korda. Ma näitan teile oma tuba ja kas te usute, kui ma ütlen teile, et ma olen mingi poolteist tundi koristanud. Okei, poolteist tundi on liiga palju, mingi tund aega. Kas see tundub teile nagu poolteist tundi koristatud tuba? Mulle mitte. Hea uudis on see, et enamus oma riideid ma olen saanud kappi ja nagu ma vaikselt muutkui sorteerin, aga samas üldpilt ei muutu absoluutselt. Tervist! Minu uus trademark on teha vlogidele autrosid mitu nädalat hiljem oma elutoas, siis kui ma seda monteerin. Nagu reaalselt samal hetkel, kui ma hakkan seda videot uploadima. Ja ma tean, et selle video lõpp tuli väga järsult ja ma tean, et ma olen ka selle vlogiga kuidas ta vaatate päeva hiljaks jäänud ja ma täna ma lubasin, et saate selle pühapäeval ja ma tunnen ennast seepäast kohutavalt halvasti ja kui teil on tunne, et see vlog jäi kuidagi poolikuks, siis ma juba vlogisin nagu nüüd see nädala vaatas uuesti ja põhimõtteliselt kogu see asi jätkub, aga ma ütlen teile ausalt, mitte midagi selle kolimise juures ei ole olnud nagu mitte kaotiline. Reaalselt kogu mu elu ongi hetkel selline. Nii et ma lihtsalt jagan nagu mingid osasid, mida ma filmisin. Samal ajal ma olin meeletud haige. Reaalselt see klip, kus ma olen mingi. Ma panin riidesse. Mina enam ei ole haige. Reaalselt see oli see päev, kus mu tervis läks nagu kõige hullemaks. Te ei ole väga millest kilmaga jäänud, sest meie majja pole väga mingid uuendusi tulnud. Kõik tulevad järgmise paari nädala jooksul. Nii et ühesõnaga, ma loodan, et te pole kurjad. Ma loodan, et teile meeldis see vlog, kui meeldis. Palun unustage seda likeida ja mu kanalit subscribe ida ning näeme teie ka juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Tšau! Oh my god, meil on kass aias! Mida pekki kunuinu? Oh my god! Lauri ran a volley. FaceTime video.